Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no ces peb tuaj nchos noob nyos puag nram teb no. Pas nqa qab rab, mus nqa qab li los pas. Nqa qab li los nchos no tuaj. Noob nyos cov nyuj twb muab noj ib lwm tas. Cov hnab me me aiv, muaj ntau zog, muaj ntau zog ces lub laum tiaj no xwb. Zaj ntxhab puag saum no, zaj saum no tsis tshua muaj, tsis tshua zoo heev ces cov hnab me me aiv, nchos los tsis laiv tsis zoo nchos li thiab. Tsuas kuv vam muab zaj tiaj no rau tej qho zoo muab kom lawv qho noob coj mus tseb xwb. Xyoo no yuav kom nchos lawv noob ntau ntau yam txhua txhua xyoo muag ces tsis zoo. Pam koj muab koj lub phiab ua kuv tiaj tiaj rau hauv. Muab koj lub phiab ua tiaj tiaj qaub kuv tag nrho cawv tom koj los tib si rau hauv. Tsis yog, nws poom tsis txawj. Sib zog ntau ntau ntag. Niag kuv qis tsau hauv ces ntau kuv sib zog ntau ntag. Cov niag no tsis txawj nchos, koj tseem ua lub phiab loj rau ces haj yam tsis paub. Tsij kiag rau tod ces qaub kuv tag nrho cawv saud los dam kiag pem rov qab los ces sib zog ntau ntau kiag kuv zeeg hauv no, koj txhob muab lub phiab, koj tsij kuv lub phiab mus txawb tiaj tiaj hauv mas, koj thiaj nchos lawv noob nyos mas. Hauv koj muab niag phiab ua tib niag qaij nkas koj ces nchos puas tseg, tos neb nchos seb lawv noob nyos neb nchos koj. Ua kuv lub phiab tiaj tiaj mus tod na, txawb kuv lub phiab mus kuv tiaj tiaj hauv, koj txhob muab tsa tsa saum koj lub pob hauv caug. Tiaj tiaj koj ces koj tsij kiag kom tiaj tiaj rau hauv ces koj dam kiag saud los na. Li koj mas thiaj li twb peem os. Koj mas koj thiaj nchos lawv noob nyos os. Koj lub phiab twb me me aiv, tej qhov twb tiaj tiaj koj twb zoo txawb lub phiab hauv los koj tseem muab lub niag phiab es txheem rau koj lub pob caug tseem tsij ib ya lub niag qaij nkas mus ces koj muab nplawm ua tseg twb tsis laib rau hauv li ne. Li koj tiag. Lub phiv koj puas txawj nchos no tub phiv? Koj ntshe muab noob nyos nplawm puas tseg xwb. Tsij kiag lub phiab tau tau tub tub tom koj na. Ua koj ntag. Ua koj mas thiaj lab noob nyos tub phiv os. Yog koj tsis ua ntawd ces tsis lab noob nyos lauj. Hais tsis zoo ib yam nkaus mas tab sis mas nws tseem muaj lug zoo koj xwb. Ntoo koj nrov kuag rau hauv koj. Hauv koj. Koj hauv twm los. Neb tsis koj dhia plhawj nrov kuag hauv. Ntua koj ceeb kuv ua si. Los tsis qhib lub xov. Lub kuj xav tias nyuj no. Yus txawm dhia rau hauv ces tsis txhob txwm mos thov. Koj hais tsis muaj lub ceeb. Muaj. Peb cov no ceeb sov. Peb mus ua rog na, peb cov hauv nab nais phoo nais pha, muab peb haus ib txwm npua na. Nej cov koj hnub twg thiaj lab ua rog. Thaum peb mus rau Looj Ceeb ho. Peb mus rau Looj Ceeb na. Noob nyos no ces kuv xav ncho cov noob nyos tshiab nws vau ib tsaj ib tsaj. Peem ua koj, koj txhob muab qaub los lawm, peem tsij koj lub tsa no koj yuav muab koj lub phiab tsij kiag rau hauv xwb. Tej qho zoo yam ko koj txhob ua ko mas koj ua ko ces koj ncho tsis tau noob nyos. Neb tsis txawj ncho. Koj tuav no. Muaj lub phiab tshem tsab qhov ntawm ko. Tsij kiag ntxiv tod ntag. Qaub tag nrho cov pem ko los mus tib si rub kiag los mus. Nias kiag rau hauv koj ntaus no thiaj tsis zoo. Koj mas koj tias kuv mas kuv xav ncho yog lub ko yog tub pheej. Maj mam tsa tauv tod ncho tauv tod ntag tsa. Koj lub phiab coj yog cov tod zoo tag lawm. Tauv ntau ntau tau koj yog tau yuav zoo ntej. Ko no. Qaub tag nrho cov no tib si, tsij kiag lub phiab kuv puag tom ub na. Tsij kiag lub phiab mus ntxiv na. Koj mas thiaj laib hnub nyoog. Neb tsis txawj ncho ces ncho tsis laib hnub nyoog lauj, tshuav cov ntawd ne. Muab ris rub ya ib ya ib ya ces tab tom muab tsuj ces nws tu xov ces ntuag. Txiav zoo. Nrab riam no pheej nrov nreeb nreeb na nrov qhov twg. Lub raug ko taw. Tshem ko taw kom deb deb os. Koj twb muaj ntaiv plab tag. Xav ntaiv plab na koj yog koj ua yog peb ua yog koj cem peb kiag li. Yog koj ua koj tsis cem. Ntuj, xav tias na. Ob niag aub ntawd cas ho caum dab tsi tuaj txog ntawd, puag ta caum neb los. Phim los ntaus rau no thiab ntaus rau puag tod thiab. Los ntaus pem no phim. Ntov yog koj rau kom hlob noob ntsis. Yog koj mas ua noob mas ntxim ntxub tiag phim. Tsuas yog tias nws poob koj ces nws tuaj ib thaj koj, nws tsis ya yam paj dawb xwb. Nws tseem ya yam paj dawb thiab ces thoob plaws teb li. Mus zuaj dhab rig ko taw. Tshem ko taw kom siab siab. Voj, ua ko taw mas daig nyom cuag li ko. Zaj no ces yog hnab me aiv xwb cov no. Twb yog hnab me xwb ces nrho tsis ntso, ntsuj ua thaub laus. Thaub laus los thaub hluas. Peb ces tauj tuag tag yom. Ob lub ua hav ntawm ko thaum ntawd ntog twb tuag tag. Tiag, tso twm, twm muab tuav nws zoo tas ho. Yog no ces lawv muab lawv cov cab los lab pawg lug tim liaj ces nqos zaws ces nws yeej txawj txawj nyob puag saum tej saud nws yaj ho yog. Nkaus ua noj rau phiv. Hauv cua. Koj mus ua ntsaum, koj pom ntsaum tsum tuaj nrhiav noj thiab no. Hauv cua. Koj yuav mus ua tus dab tsi thiaj hauv cua? Hauv cua, nej li tsis laib. Ua tus dab tsi los thiaj ua laib tus hauv cua. Ncho tuaj toj lauj, tsis tshav kub, ncho qhov no tas ces kiv mus tom lub ua hav tod ces rov qab nce pem puag saum ub saud tiag. ncho raws lub loov tiaj es zaj saud cov hnab vau ib tsaj tsaj ib tsaj yam no thiab. Puas tas wb twb yuav ncho saud tab sis saib nej tsis nqa hnab twb thiaj los. Nej tsis nyob no nej nyob qhov twg? Neb nrad dej tsis ntxhiab nej muab tsis nrad, ntshe pw nrad. Ces tsam no laib na ces neb kuj mus nrad. Neb kuj pw nrad dej tsis ntxhiab. Yog phim yog. Cov ruam. Cov no me xoom me na. Ui. Cua no, tog no. Ces koj tus qhov tsis keej ntawd ces lawv hais qhov yus peb qhov no. Yog ua haib tom ko li os ntuj. Kuv lub kuv no xwb. Koj lub koj cas? Phim koj puas ua haib mas koj pab ua ntawd. Koj lub koj tsis ua no ntag. Npom kuv tsis ua koj. Kuv txoj muab ib txoj phuam ntub ntub, kuv mam coj so, kuv tsis ua koj ua ka. Nti kiag phab quab ncaug rau so liam tiag. Liam tiag. Phim yog tham ma da. Tsis qhab naj ib tug. Nej yog xav maj ua ko no mas koj hais, xav maj nti kiag phab quab ncaug rau lub xov tooj, yeej muab tsho txhuav tsuag. Kuj txhob thaij kuv. Thaum kiv los txog kuv kuj muab nyiam lub qhab no as. Pab phim ncho toj. Ncho cov ncw ncw tom ko tas mas ntaus cov ko tom. Cov loj loj ncw ncw no ko, cov ko, cov ntawd ko yog cov yuav ntsuj ntag. Nej nyob dej ko peb ncho qhov tiaj tiaj no xwb peb twb yuav pais los puag saum ub. Ncho tau na. Tag mab ntas mas ncho os, koj phob ncho no mas thiaj zoo noob nyom. Nej tus tswv nyuj nraud zaum, yawm lawv cov twm tib yam. Pais, lub phiab ncho nce toj no mus phim. Ab pawm ncho cov ntawm ko. Yog hnyav ces muab hliv tau lub hnab tau rov qab ncho dua. Nej qis hov phim. Koj tsij kiag lub phiab rau hauv mas koj qaub kiag los mas koj nias kom qis hauv lub phiab mas koj ntaus sib zog los no thiaj tsis txawm. Koj tsis ua ntawd ces txawm tas lawm. Kab twg? Nas muab txiav, nws muab fab, nws muab fab ces nas nquag txiav. Tau koj. Ntaus pem ab phiv. pom ntau pem phiv. Nkauj phob txiav rau ntug teb. Peb ncho qhov me aiv tiaj tiaj no thiab ces peb mus ncho pub saum, saum hnab thiaj loj. Thiab ncho thiab ntsuab yam kab peb ncho no, cov niag ntxhab no, hnab me me aiv twb tsis sib txig ua tab phim wb los. No ces ncho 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 los tsis pom hnub nyoog nkees ncho. Nas muab txiav tag. Phim tib qho koj yuav ntaus koj mas koj qaub kiag kom no ntau los. Koj mas thiaj ntsuab. Koj muab me me muab me me los ces nws tsis ntsuab. Ncho no, peb ncho qhov no tag mas ncho qhov saud ces laib hnab. Hnub nyoog laus ncho tsis ntsu li. Hos koj puas laib xov laj kab? Tsis laib los? Koj tsa tav tauj, 500 mus ntxiv. 500 mus ntxiv koj ntaus thiaj tsis txeej. Ntau cov kaus mom loj loj yam toom ntoo thiaj tsis kub phim. Ntau me ko ua yam kuv tus kwv Tsheej hais lub ko tshav kub kub pob ntseg. Tus kwv Tsheej tias cov ko ntoo tshav kub kub pob ntseg no. Tsheej lub nyob hauv pob tawb. Nag hmo kuv twb rov qab tshawb laib nyob hauv pob tawb. Lub ntawd thiaj tsis kub pob ntseg yam nws hais. Hais cov niag plhu ncauv phom na, ntoo cov kaus mom twg los phim li as yog. Tsis zoo cov plhu ncuav nas nkais a. Cov plhu ncuav nas nkais mas. Txhob phav cov pem koj, cov pem koj thiaj tsis zoo. Tau no saum toj koj.